Ngasi maruba pauda yang po pilokcha wildlife sanctuary da lam khopchili basing thingna ba thabak lokalagani haina forest minister T.S. Shyam Kumar na phongdokre conflict labor mafam oibana media na mikup nahum singna machangoi ba pau miam de yohonna ba IPR minister T.S. Biswajit na appeal tawkre amade National Sports University Sana ba L Tangnong Tinglam Loksili Haida ki Marukta Kangpokpi District Headquarter da Chathariba total shutdown na miyam ki punsida down akada pikre Kurumjari ASTV pau miyang tabi ki basingbo tam nokchari hauzik pau sandona pijari yang pokpi lokcha wildlife sanctuary da lam khopchili basing thingna bathabak lokhalagani haina forest and environment minister T.S. Shyam Kumar na phongdokre ngasi Technopal district ki manung channa leiriba sanctuary gi manung da khul taslakli bagi phibam yengsilaba matung minister na wafam ase paumi singda phongdokibani Minister na makatana wildlife sanctuary gi mafamasida ain kaina lam khopchin bagi chang hengat paka loinana India amasung Myanmar lebak anige lam gi chay na phibam amada leire sanctuary asigi manung chanba Scotland phai gi mafam asida lam kayam khopchin libagi haibe yenglaga sambal khajintuna makatana khopchin danaba ngak sen bagi thorang paikhatlagani sanctuary asida camera khinduna karam basa makhal leibagi haibedusu khangdok na bakotnaragani Sana kalau tahu budi aku ngambil anak ni sejauh ni, nak pergi mina ikut kita tak sesuai apa nak sih pun kalau tahu juga. Menung kita pergi karam ba pergi sudah wildlife lagi hari tu, itu juga kami tangan kerana pergi kena spy kamera apa, soal tu tambah kadi pun karam kaki sah wild element tu lagi itu kamu ngambil. Menung si jaga si Poland pai jaga si border jaga si. Kini yang baru importer lebih jaga aman ini importer lebih jaga si dah exporter lebih jaga lebih Amaromda minister na Manipuri masung Myanmar gi taina badaleba Menal Turel Mapalda More town gi amot akai sing chekhairatli bagi phibam yengsinke More town gi phata haudi sing ase environment ta town akai bo helakle masi chief minister ga tanaduna kari towe abagi haibadu yengslagani haike Kabis kenoji me am dokumji leisadana ujja loibu ko me sina environment da makai bam thokwa Journalism amadi mass communication ge jahi amachumna chathagadaba diploma course ngasi IPR minister T.S. Biswajit na haudokre Moirangkhum da leiba DIPR gi office complex ta pangthokpa thoram aduda commissioner K Radha Kumar IPR gi director Megha Chandra Kongbam coordinator deputy director Chongtham Noyon su sargyake Minister Biswajit na journalism haibasi top makal gi sinpham amane sinpham asida leiriba singna government na tawrakpa aranba thabak thoram sing ngangba chaibe yai media na khunai asida achauba thodang amalore aikhoina conflict leiba mafam amada leiduna media na mikup nahum singna leigadabani gaisampata leiba DIPR gi building chatliba December phawada sanana bapandam thamle district singi district information office singsu hangdokpa ngamna ba hotnari haike IBN की CNN की लेरिबा पूरा मक्से सीने कोऑपरेट तो कुछ मकाना कोई तो कोई नमूद ना कोई सुमसी लेरिबा को सुझे कनेक्ट और काना कमाई तो ना कोई ग्लोबली अपनी इंफॉर्मेटिव पॉइंट ना बात तो इंफॉर्मेशन जब कोई ग्लोबली तो कोई मकाना कोई मणिपुर से कना नो करी नो अब तो खान को नंबर तो नहीं तो कोई स्पाई की लेरिबा नेशनल की कोई लेवल स्थिति कोई ना यामना कोई ना योग के अपने जैसे योग नमी है तो मसी सुअर पर सिर्फ तो ना बात कोई ना बस है कोई पातम मुझे है जैसे मा National Sports University Sananaba Harau Thelda Namduna Lam Lokshili Habigi Merkda Cookie Students Organization Sada Hills na Luchingduna Kangpokpi ke Civil Society Singna ngasi ayuk pung tagi kaukiba pung kungamari ke total shutdown na Kangpokpi district ke mahusagi punsida chaun akaiba pikre Khongjang asina maram oiraga Kangpokpi phauna National Highway da gari sing chena khide dukan amadi mahi tampam sang sing thong hangna khide Tapau Cookie amasung Gamfai da Khongjang sogat pasingna highway da lakpa gari sing check tawke Khongjang asida komthok pa gari sing di chatlanke Hayang ayuk pung taruk phawba chathagadaba Khongjang asigi yenglaga district asida police IRB amasung Assam Rifles na ngak senbaki akan bathabak lokale
KSO की प्रेसिडेंट थंगलन किबगेना पाउमी सिंगदा इशू असि लोइसनबा मियामना वाकत खोंजंग चंगसिलबा फावबा मीटिंग चंगदबदगे टोटल शटडाउन असि चंगसिनबने करिगुंबा गवर्नमेंटना फिबम असि फावबदा यानबा पुरकनबा होनद्रबदि अगस्त 18 गी अयुक्तगी शटडाउन गी खोंजंग चंगसिननबा फिरेप लौरे हाइखि. No interest of an amicable solution from the state government. Therefore, we have decided, the CSOs of Kangpokpi district have decided that this agitation of total shutdown of the Kangpokpi district will begin again from 6 a.m. of 11th August, and this will go on and it will be sustained until and unless the Chief Minister invites us to discuss on a possible and a peaceful solution to this problem. Lupa Chamri Kaklauruba employee Majadi suspend Toraga Lupa Lakaya Mangan Bamio Shinguna Kankatuna Tamle Haina MPCC Wangang Loy KS Joy Kishanangase Congress Bavan the Pangtopa Paumishinga Una the Pongtokre Mark Makatan Haikibada IMC auction Tobada Niumla Natauki Haibawapam Miam Puna Kangna Banina Maduda January Bamio Ado Miam Kanga Dandi Pipam to E Amaromda word number 3 da Tabak Taudana Taure Haina Sel Lokokre Haina House the Tamkiba Wapam Aduki Matanga Mahut Minister na Maralevis Singh Tigat Pagaloinana Matam Matamgi Pangba Information Sing Marilenaba local Emeleda Pirakani Haikaga Tuminaleshile Hana Sel Lokokraga Tuminaleshuraba Matunda word number 3 gi councillor na Thamaiban Kendri Manung Chanba Takelambam Lekaida Ngarang Dagi Amuk Dren Chanbaki Tabak Chatarki Garida Yanaraga Tabak Asi Amuk Supa Horakli Beno Haibasi Chignaningai Oi Amaromda House the Pikiba Tazaba Singh Sarkar Asina Tabak Oina Paikalakani Haibage Tazabale Haike Huzik one number 3 da Shudri Hariba Tabak Mapumama Takelambam Lekagi train adu Marang Dagi one number 3 councillor sanction laga Tabak Shuba Hokre Huran Bamana Hura Lekanga Kanda Huran Baparaba Matunda Quran pot lokot pa kashukai di Shudri ba tabak ado shuan bada government kashukai ba lekti adubu hurala mi ado sarkar asina lengang asina dandi pigrabra aduga aingonda matam gi matungena up to date information pirakani hairaga kari process leke de pidana hojik thabak shuba holi basi Quran pot phagal libra natraga mahaksi drain je shure mara lekti na concrete kadoribra IMC की गाड़ी ऑक्शन तौबगी वाथोक्ता हानगी मेयर पक्षलकपसी चटना कांगलोन खंगद्रे ताकपनी पुमनमक असि की दायित्व हौजिक मेयर ओरिबा मियोगी नि हाइना हानगी मेयर सोराम सुनीलना ngasi IMC की ऑपोजिशन की काद पांगथोकपा पाउमिसिंग उनाबदा फोंदोखरे थौरमदुदा सरुग याखिबा ऑपोजिशन लीडर इंद्रजीत तौरांगबमना गाड़ी ऑक्शन लाउबगी मतंगदा महक मसा याउना ऑपोजिशन के डिप्यूटी लीडर गाइडोन गांगमै के खुदियक पीखी हाइरिबदु अरानबा वाफमने लिसिंगनी तरागतरु के अक्टोबर कुनगा मंगादा मेंबर कुनगा तरेटना गाड़ी निपान ऑक्शन लाउबगी वारेप लौबदा खुदियक पीखिबा नतना मखा ताना पीखिबा लेते हाइखे हानगी मेयर सोराम सुनीलना मखा ताना फोंदोखिबदा लिसिंगनी तरागतरु के अक्टोबर कुनगा मंगादा हाउस की मेंबर कुनगा तरेटना गाड़ी निपान ऑक्शन लाउननबा वारेप लौखिबगी मतुंगिना लिसिंगनी तरागतरेट की मेगी तांग तरागा मापलदा IMC की इयोना नोटिस थोके मेगी तांग कुनगा निथोयदा ऑक्शन लाउनबा नोटिस थोकनबगी अयाबा पीखे मेगी तांग कुनगा तरुकदा महाक मेयर ओइबदगी पोथाखे मियोय अहुंगी मनुंगदा मियोय अमदा पीननबा खनदुना माउट के कमिश्नर ना जुन कुनगा माथोयदा मेयर दा अयाबा पीबिनबा हायरखे अनौबा मेयर एल लोकेशोरना जुलाई अहुमदा अयाबा पीबगा लोइनना जुलाई कुनगा हुमदोयदा मेयर अमदे वर्क्स के कॉर्पोरेटर रोमियोना गाड़ी पीखिबनी ऑक्शन लाउबसिदा हानगी मेयर गी अरानबनी हाइरिबासी नोटिस थोकनबगी अयाबा पीबदुना ओइफम थोकते पोट सिनख्रिबा अमदी ममल ngangnariba हौजिक मेयर ओइरिबा मियोयसिगी असोइबनी हाइना मराल सिखि मतुंगिना फाइल आइना मतमदु ड्यूरेशन लेरिबा मतमदु फाइल प्रोसेस तौबम थोपा तौद्रगदी करिगिनोयदा लौगिबा डिसीजन दुबो अखोइगी रिजोल्यूशन दुबो आइना इंदबनी याना हाइगनी हाइना मखोइ ऑक्शन से तौबम थोइ हाइना ऑक्शन की नोटिस बो आइना थोमिया डेट 22 दा अदुगी मतुंगददी डेट 26 ददी अखोइगी मतम से रिजाइनेशन पीरे लेत्रे डेट 29 दे खल्ले खल्ल मतुंगदा खल्लगा मतुंगदा फाइल प्रोसेस तौबम मतुंग इना डेट
Commissioner na date 21 sexual people se mayuda mu date 3/7/2017 sida approval ujik oriba mayur sina pi bane notice thomba haba sidina decision and finance nati habnida decision and finance si karam madat singada ke hargadi approval pi ba possible ma hongba chawa tomba sida pire hariba approval soi tawrise masina daita punam lawgadabni sinida khoi hana Sakhangdaba singna mioi ama nongmaina kaplamle thaudo singa sinungthil pung amaga minute yangkhairom taba doida pasoi police station gi manung chanba tagel taba lambida kaplambani thaudo sida soklaba mioi adudi shandam bogen chai nipugani thoi apokpa shandam baigo sairem kuldagini ma ki masada nongmai maru ani pale hauzik rims hospital da pukhatuna laikanare Thaudok thokpam dagi phangba pauda sakhangdaba mioi ahumna gari macha amada tongduna laklaga Shandam Bogen mafam atuda kaplambani ISTV na phangba pau amada Shandam Bogen lisingani taraga humdoida nupi macha amabu ikai khumnaba mangalui haibaga mari leinana hauzik special poksho case ama chathari ngasi Shandam Bogen na maki case aduga mari leinana Zairap court karuraba matung mayumda hankibagi lambida thaudo asi thokibani hairi Humbudra Raksuba Manipur Independence Day Ningsing Thoram Lagliba August Taragamada Palace Compound the Pangthokani Haina Observation Committee ki Convener PH Devan Sharmana Fongtokre Wahing Bamlekai Deleba Protection and Preservation Committee Manipur Office the Pangthokiba Pawimifam Amada Observation Committee ki Convener Devana Makhatana Numit Asi Ayuk pung tara makai tabada Buddha Chandra Maharajna lising chamapal nipuga mathoidagi lising chamapal yangkai manga phawba sizinaramba Manipur gi phiral chingkhatuna hawdokani March Past ki thoram amasu pangthokani Manipur gi ningthau leisem basana jawbana athoiba mithunglen oigani miyamna Manipur ningkha tamkiba numit asibu thamoi nungda ningsing biyo haina apil tawki Horokliba tungi mirol singna mairoi singna umnamakna Asigunaba Manipur gi yamna nungaiba numit amasung ikhang khangawdana telaba chahi ani khaktangda sumaina bharat ki pibanungda changgiba asigumba tangkak ase aikoi khudimona yamna mayek sengna aikoi khangbam thoi habisi sanjaraganda tangai padana sigumlaba Manipur Independence Day 14 August ki thoramasi pangthokna ba honajabani National Deworming Day chahi asige ani shuba tangka ki oina tha sigi tara masung taraga tareta school amadi Anganwadi Center singda pangthokadauri Lamphel da leba Health Directorate ke conference hall da pangthokiba mifam amada National Health Mission ge Mission Director Dr. K Lokendrona chahi asige February thada ahanba tangka ki pangthokre tha sigi tarada amukhana chahi amadagi taraga mapal phawda leba angang singda til leitana ba hidak pijagani numit asida pijahudaba singna tang tarak tareta pijagani layeng duna laiba atai hidak chariba angang singdi guli asi pijabigano haike bigi kano se koi Manipur India da amasung Manipur gi angang singda yam leibanina bar sarkar gi padna momoina asa singi matieng loinana social worker mayam gi matieng loinana angang purimo koi Manipur leiba angang koi chorangda koina masing thijari ba chorangda lak tarang sidi amutara paksana tin gida si pijitok sai bisi akoi ki medical director ki maikai degi amusun National Health Mission ki maikai degi ehawna appeal tawjari Besnupur Higher Secondary School gi award apasing Mahiroi Singna DC office da thomjin krai School asigi award apasing gi matang da handak director unage yade haibadagi khoisang narba Mahiroi Singna DC office da thomjin khibani DC ki main gate ta police na Mahiroi Sing thatke Mahiroi luching bakara khangatuna DC ga unahan ke school asigi toilet classroom amadi award pa oza sing thambina ba mamang chahi ki December dagi takshinduna lakhibani handak amuk MJL phangdriba oza singna thabak lep khibadagi class mapung phana chathar dribasi athuba matamda waroisin purakna ba director da takshin krai adubo demand sing adu thabak ta onthork tabadagi khoisaw narba Mahiroi singna khongjang asi changsilakibani
All Manipur Students Union gi thaupuba singda aina thingkraba lalholu KCP People's War Group Marxist Center gi mioni haiba kharana phonda ki halakle haiba thawong emsuna kanayaninda phongdokre mapalamda khundariba ipa icha sing punsinana ba thabak tawriba mairoi lup amada gihan khanganbagi thabak jathabasi laibak thibani hairi hoji pawgi marthana temra bremtang lominasi Helping Hand Finance Service Pauna Bazaar amasung branching da apikpa sendoi da group loan pizari lobiyu loina na hauzare tha amada anirak oiba lottery cum tender stop payment savings scheme lottery phawbada lakh mari ahangba share khara leiri yaubiho phone number 0385205178 or 8974877505 Lasidi swara hajinge ture ture 그리는 건 도대체 무슨 그리 용서 시디 요시는 해 마시기 요시디 따따 디스코니네 그디 산하기 못 양는 신비양들 Apollo Fitness Center na Sinjaba Manipuri prize khwaidagi chawba competition 7 state level transformation challenge 2017 pangthok charagan competition asi tha ahum gi manungda arumba yamna henba amadi yamna watpa miyosingna masagi normal weight ta thamduna chungfiral jab henba changdamnaban tha ahum gi manungda hakchang su bhawba aduga 1 lakh prize su phanghoba Apollo Fitness Center for better health society Sky Hospital da world class interventional cardiology ki kudong chab lejare operation togdana heart ke hobo menba coronary stenosis balloon na kam thoga stent hapa madi mi hun chongbagi layeng RF ablation singba chahi ani degi hena Sky Hospital la mai part satharatli loinana PPI ICD combo amasung angiogram gi damak aikoi gi chief cardiologist Dr. L Shyam Kishore gatanabiu ningam hogdana ba hana booking tawbiu Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean and healthy water. Breaking matungda amukana taram nokcheri makataba pawda Pebam Chitaranjan Mangangi Taragahundur Suba Ningsing Numit ki Mangoinana Chitaranjan gi Ningsing Kubam Ladiba Bisnupur Thanil Khulgi Akoi Bagi Mafam Singh Amade Bisnupur Kaithal gi Mafam Singh Dangase MSF Amade Film Forum Manipur gi Sister Organization Taragani Thoina Civil Society Organization ki Miyoi Singa Loinana Lamtu Sengdokre August Taraga Tarukta Pangthokadoriba Thorumasida Miyamna Punna Saruk Yaminasi Haiba Paujel Puba Poster Campaign Amasu Bisnupur Kaithal Dagi Haudoke Film Forum ki Chairman Mangol Jauna Film ki Thabak Tawriba Miyoi Singsu Luchingba Asibu Ningsingduna Lamtu Sengbagi Thorum Asi Pangthokpani haike MSF ki State Secretary W Wanglem Bakhabana Lagliba Tang Taraga Tarukta Luchingba Sina Laikidabagi Pangthokadoriba Tarahundoirak Suba Ningsing Numit Asida Laibak Miyamsu Saruk Yabiu haike Lagi pebam sidan mangangi dam ka khoi sinjari basi mayam punna khoi saruk yaminasi aduga mayam punna khoi sogotiu haina Manipur Student President MS team secretary DM College of Arts da Hanba semester da nauna mahiroi launa na ba sarkar na thorakliba order khudatta hando haina dabi tawtuna college asigi mahiroi singnanga se DM College ki A block thingjin kre Mahiroi amana phongdorokpada merit list da khallaba mahiroi lishing amana haukiba July mari dagi class to haukhre anoba mahiroi launaba sarkar na thokiba order asi khudatta handokrabade makha taba khongjang kya changsinaba sem sare haike Masatra Samagi Matak Pame, Sama Maya Pambale Sibok, the Tabu, Tadaway, Amato Wak, Tabu, Tadaway, or Maraxida, Amusis had a Sama Kunamaga Longi. Haida the Karada Pumdin, Pamam Zulati Maruina, House of the Tado, Nayamane, Pamam Zulatava, Arwin Price, Success, Matiksadio, Matiksa, man, Zimark, the Karamba ground, education Judagi, or there's a Topira Kunaja, Kanjadram, Sigi, or there's a talk to Nabagi, talk to Nabagi down to Mamanga, Hoina, press, pronouncing electronic media, Hijagram, Ranga principal, or there's the auctions are, or there's the auction of Namara, Hoingasi, Mayangima, Hoishatra Mangi, Makati, Homalakuni, Yahuja administration, blocking and Zara, Mahata, and things and Zagini, Arokagumba, Sigi, or there's in Handok. Targa ko makata ko jong mayam chu sanction jagani aduga maru aina ko class boy ko na chingba sila ko tawno sem sajar kaneba Modern College ki Yankai Mari Stuba Foundation Day ngasi college asida pangthokre thoramadu da college asigi hanagi chairman Jotin Kumar
Principal Dr. K. Biren Amade, Founder Member Singsu Saryaki. Founder Member Singbu Ikai Kunabaga Loinana, College Asiki, Lake Hidraba Singdasu, Ikai Kunake, College Asiki subject Puna Makta Makok Taba Sinda, Modern College Merit Award Trustna, Piduna Ikai Kunabuki. Standard College Kombaki NSSL Unit 1, Unit 2 Amade, Max Ki Makada Leba Red Ribbon Club College, Asiki Students Union Amade, Janimski Blood Bank Kushamnaduna, International Youth Day Gamari Lenana, Ngasi EP Bagi Thorum Ama College Asida Pangtokre, Thoramaduda Mio Yankairom Henbana EPK. Tasiki Tang Tragum Doida Pangtokadaba Petrus De Gamari Lenana Athoga Singing Shinkubam BT Pakta Lamtu Sengdokre BJP Uripok Mandal President L. Roman Kumarna Athoga Singing Shinumit Pangtopada Saruk Yaba Oina Akoi Bagi Pibam Sengdokani Haiki Manipur Gisu Augusta Siam Maruiba Tama Koi Itias no Hel Mirni Habidi Koi Lake Ibaipu Koi Maruina Lebang Lebaki don't Taika Kramayamasi Haiba Augusta Sida Ayamana, like the Bovina, Mohoy Nixon, Kobam Singda, BCP, Mandal the Lady Mayamasuna, Coin is Tuna, Matang Pangtok was the whole book, Besibi Mandalgidi, said Minerals the Tabadagi, said Minerals Yapo in Luna Nava, Taran Sangok 70. Food Safety Thawalna District Asigi Tongan Ba Mapandagi Pagat Kiba Food Safety and Standard Authority of India Ge Rule Ngakna Yolam Daba Polam Sing Man Maromdagi Pushilak Papot Amade Hidak Managi Polam Puna Lupali Sing Yankai Matroi Henbagi Polam Sing May Tadana Mangan Kre Thawal Municipal Council Ge Chairperson T.S. Shamona Jahi Asigi Me Kunga Mangadagi Jungi Kunga Madi Pawagi Manungda Food Safety Amade Police Department of Pagat Kiba Polam Sing Anirak Subawana May Tabani Hari Sokada Polim Sing say, Matung Taba, Kogi, Mapam the Dukan Sing, Koi, she is Torka Targazu, Mapam Sidatum, Koina, disposed of the Ganyana, Koi Miamda, Koina, Santunda, Kanganjari. Eskula Women's College Nambolgi NSS Unit 1 Amadi 2 Anina Kusham Naduna College Asigi Staff Singapuna College Asigi Campus Amadi Nambol Kaitel ki Akoibada Lamtu Sengdokre Thoramasi Swasata Pakwada Fortnight ki Saruk Amoina Pangtoki Bani Laishang Bam Ningo Thonauzam Ombi Bedamani Mishi Yaninda Pongdoktuna Kabam Bamjia Community Hall da Miamna Wakat Mipam Chatakre Like Hidrabi Bedamani Machanupina, Maki Apopina, Low Kumbahalaglaga, Chak Thong Lingeda, Mapana, Makoida, you Lorucho Harapadagi, Mamana Angang the you Lohan Bayaro Haina Tinki, Maduda Mapana, Mamabu Puki, you Loruraga Halakpada, Mama Soktuna Yenakada, Leramba Tinaki Haiki. Jesse mute Amana, Mara Labamio, Matic Java Jarak Pigadabani, Miarpa Putokuna Jarak Pidriba Pauba, Jessina Akan Bakongzang Tangsingani Hari. Magi Mapuro Vanahat Bani, Masagi, Mamang Maktada, Mana Matu Butamtina Puro Matung, the who Hazelaga, Masabu Maran, Masamatanta, who Taxabani Haduna Maran Siraga, Mabu Hatopi Bani, Aduna Miapamio is a tuba matamda, Paviraga, Mabu Jarak than the PBU, Mahek, Padim Makaya, Bedam Nia Siba Masase, Mok, the Yakoina Lobangam Loy. El Ibosana Memorial Meritorious Prize Distribution Thoram Khas Sanjinbam Community Hall the Pangtokre Thoramaduda Diamond Academy Khas Sanjinbam ki President L Umavati All Manipur Recognized Private School Welfare Association ke Advisor and Tomba Susaryaki Handak Chahi ke Board Naloba Exam da Position Lawraklaba Amade Mark Wang na Pangklaba Mairoi Singda Manamatum Sing Piduna Punging Thogatke Eureka Academy Thonazumgi Taragamanga Suba Eureka Numit Pangtok Pagaloinana Mithoi Mialaba Mairoi Singda Manamatum Piduna Punging Thawat Kray Thonazum Pantoi Bi Sangne the Pangtok Kibatoram da Education Minister T.S. Radheshyam Academy Sigi Principal A. Joy MLA Y. Radheshyam Su Sargyake Handak Jahi ke Class 10 Exam da Academy Asigi Position Lora Kraba Mairoi Sing Yauna Mark Wang na Pangklaba Mairoi Sing da Manamatum Sing Yentoke Education Minister T.S. Radheshyamna Mairoi Sing na Mai Pakpa Mioi Amamam Oina Bagidama Oza Sing Amadi Akang Ahi Sing na Takpa Munna Tasin Gadabani Haike Munna Tabasa, it is a good sign, positive sign of learning. Akoina life, akoina another knowledge. Tanya Gyan, Tanya Avataragdi.
Pukning sang taba haibatai. Listening is very, very important for students, for learners. More Ward number 3 da Nupi Machama dengue positive oi haiba pau phangbadagi malaria department na positive oi ba imung aduge meter chamagi akoi bada section thorang lokhat poi na ngase fogging tawkrai malaria unit ki DPO Bhavani Shanana positive oi riba Nupi Machasi palenda lairuraba matung more da halakpada laihong lakpadagi Imphal da test tawbada positive oi rambadagi layengle masidagi section thorang lokhat poi na fogging tawbani hairi Palenda masi lairubadagi halakpa hek nimisida masi figure horokpadagi amo hospital la chatlaga test tawbada dengue positive oire habadagi koi precautions la pachabani CMO Imphal West amadi CIC Wangoi ga khushamnaduna Mutum Phibau Youth Citizen Club na sinduna lemna langbagi camp ama Mutum Phibau mayai lekai da pangthokre camp aduda Mioi Chani Nifuga Taruk Lang Bagaloina Hidak Langtak Amadi Tongan the testing Lemna Panganki Minority Singidamak Tadar Patongan the Skim Singi Pangpam Tokpa Mioi Singda Pangdana Lana Haina Tokibagi Kudam Jangdam Kaya Manipur Muslim Welfare Organization of Pangle Hari Minutong Hata Daleba Organization Asika Office the Pangtokpa Paugi Mipam Amada President Abdullah Patalna Hiramasigi Matang da Tigat Pinaba Manipur Chief Minister da July Nipal da Cherol Amapishundura Taksin Krehari Masigi Maramda Atumatamda White Parama Putopi the Taragadi Manipur Muslim Welfare Organization na Akan Bokum Taksina Bidamta Shem Savalo have said Nasi Go Mena Hangin Bipam have said Sapam Ningol Tongnazam Ombi Shumilagi Misi Yaning the Pongdokuna Wankai Ayang Pali Lay Makachel da Miam na Wakan Mipam Chatakre Misi Asimatang the same Kiba Jesina Sinduna Chatakiba Wakan Mipam Aduna Mihat pa Imungda Asibak Jang Pibayaroy Nupi Hat pa Cherak Piu Matanta Sijabanate Haiba Plekak Sing Siznake Like Rabi Shumilagi Manau Nupi Sarang Tem Ombi Soniana Mahaki Mache Masa Matanta Sijabanate Misi Asigi Chapchabalang Lalang Jil Putopiu Haiki the society case they have a civil organization is in now saying Aduga Asumba Pamba was a part of Manipur government, Manipur Sarkar, Akoi Missy, a Senama, Makoina Lotunaraga family, Lotunaraga, Makapani, Makoi Mumanu, the Senamaki husband, Wahang Pang, Asemba Tabu, Sarkar, and Asemba, Asumba Lana, and Zeputo Mating Pangu, Akoi the Sena Midiagi, Tom, the Kuluna, Hazari. Imphalis Commando Masung Manga Suba JNK Rifles ki Apun Bakangbu Amana Konthozam area da Thibong Baki Tabak Chatabada KCP MC Lamyan Bakumangi Kader Ani Fare Hari Police ki Pauna Farabamioi Ani Adude Paurokcham Nabakumar Chahi Kuntragataruk Amasung Ken Nanau Chahi Kuntragataret Konthozam Maningle Kaidagi Ni Hari Housing Makataba Pau Pijadringi Maraktana Temba Brema Mok Lominesi New Light Public School, Kanchipur, Old Palace Road, a co-educational institution under COSEB. Admission is going on for Class 11 Science for compartmental exam pass students. Special classes to be arranged. Hostel accommodation inside school campus. The best cake and confectioneries in your city. Taste and feels heavenly. Likla Bakery, now open at Moirangkong. Jerome Hotel, Palace Resort, first Manipur 3-star hotel in Guwahati. Rooms with free Wi-Fi, breakfast with tea, coffee, Manipuri lunch, dinner, high-tech conference room facility. Jerome Hotel, the brand of Manipur, has a new hotel at Guwahati with Jerome Palace, address Paltan Bazaar, next to Badar, India, near Nepali Mandir. Ladies Fitness World, Keshambat Junction, Tidim Main Road. Ihan hanbo ay nahangdok jaba nupi khaktagi oiba fitness center ni. Fitness center asida aerobics, zumba amasung makhal khudingi bodybuilding equipment su thamjari. Adom gi convenient oiba khudong chaba matam ama yenglaga sanaba lakpiu. Hakchangi labor sorakpadagi producing aktaba hakchang choktarba tumba chaba yaraktaba khong hama nungairaktaba singidabak amatta nairaba upaidi jolly syrup amasung
Jolly capsule would turn in a scenario. Join the first Imphal Trade Show 2017, starting from 1st August to 14 August at Hapta Kangjebung Palace Compound. Organized by Socialist Students Union of Manipuri (SSUM). The main events are Sangari Lamjel for the first time in Manipur, Open Mukna competition, cultural show, painting competition, food court fun and marketing under one roof. There will be participants from all over India and foreign countries. Hello Doctor. ISTV na sagol chen khuding numidang waina pung taruk taba matam da sanduk chaba live phone program ni lakba tang tara sagol chen numita Dr. Dhanavir Singh, Department of Surgery Jennings asina guest doctor oibigani. Ikna breast cancer early detection and treatment haiba asini adom call to biya kada bai pai phone number 24423336. Break matungda amuka nataram na ukcheri makataba pauda Independence Day gi mangoina na Jackson Thorang lokhatpoina Imphal East Commando na ngasi hata da thibahumba gi thabak chathakrai nupi yauna punamioi listing amarom verification chathaki saktak che yaudaba nupa taraga manga madi nupi taraga mathoi makataba verification gi damak porompat police ta sinakrai Independence Day amadi masigi mangoina na pamdaba thodok thoktanaba police na lokhalakliba thabak asida miyamna mateng pangbi haina additional SP operations M Kumar Jitna phongdorkli Live 15 August ka mari lainana akoi city da asoy ngam thoktanaba untoward accident laitanaba akoi na yam district police Imphal East na kan hona jabani masida praja mayamna akoi da cooperation PBU aina press media isin naw singi mating akoi na aina lawjabani Moirang Municipal Council gi Ward number Taraga Mathoi gi Oksungbung Mayai Lekai dagi additional SP operation debit ki lamjing makada combing operation chathaki Citizens Club Lampakta Miam Puthok verification chathaki operation atuda yungo kaya marum su phagatuna manghanki Haukibo August ki tang amada senapati da nupi machamabu ikai khumnaba manghanduna hanna bakhonarba thodok aduda chenaba mioi sing athubada phaduna jairak pigadabani haina Daniel Long Students Union Senapati na phongdorkli Manipur Press Club ta pangthokiba paumi singa unaba amada union ki president Diphyu Prenmaina thodo aduda laibak thihorabi nupi machado haujik aruba phibam da laire mahak ki tungi punsi yamna khudong thiningai oiragani athubada chenaba mioi phabiu amaromda thodo asiga mari leinana Manipur police na Thorakpa Jerol gi matungina media da nupi macha adugi maming matha palakpa amade police na case asida mioi ani phare haiduna palliba adugi manungda amade jai taragani thoi khaktangairi mahapusu media da maming matha phongdorpa sipende athubada Manipur police ke higher authority da complaint ama tawgani haiki incident da mamada yamna akaiba lakre mamada magi brain magi kokta hoji yamna problem lai maduna kari lakadra ai tungda ai punchi da magi hingla po magi kara kamai lakadra madugi yamna apai onda ningam da amasurai request to all the concerned department to give attention to the JAC organization mayam masjid corporation given attention given as a local student union of the victim I have President Masjid Wahisi from Jenimini. Imphal Yaripok Road Limited Club Organization na Imphal Yaripok lambi shamdabagi mayukta ngasidagi lambi asida gari achauba chen bathingjin khre tang tara phawba chathagadaba khongjang asigi matangda organization gi joint secretary L Ashokna tang tara phawbagi manungda lambi gi akaiba mafam sing mention rabadi tang tara gi ahing nongyai dagi tang tara ga nithoi gi ahing nongyai phawba pung nipugani pal lambi thingba gi khongjang changslagani haiki akoina hana miyamda prajada laukthoksagiba Manipur government na akoi gi Imphal Yaripok ki phebo mena so ba mafam sing ase akoi tang tari ki boki manungda semjan biona lauthokhibani adugi matungina akoina tang tari bok semjan bidramina tang nipan dagina akoi tang tara bok bogi heavy vehicle sing hariba Imphal Yaripok road sesida satpa akoi thingjare aduna hariba tang tara asiboki manungda kaigumba government na mari lena department na kaigumba akoi gi phibam sokchalaba lambi sembirak taragadi akoigi tang tara gi ahing nongai dagina tang tara ni thoi gi ahing nongai pho pung ni phuni pan gi Imphal Yaripok road akoi ban tawjagani
Thobal College linkhat ki bagi chahi manga suba mapok kumon thoram college asigi campus ta pangthokre thormadu da hanagi minister Dr. M Nara University and Higher Education ki additional director oiramba Dr. RK School amade college asigi principal o chawba devina maroeba myor sing oina sargya ke college asi linkhat pada achawba thodang lokhiba myor singi mitamda laishu katuna ikai khunnabe su utke college asigi nauna saba toilet amade washroom sangake college asigi annual report amade magazine su release tauke tongan ba college ki minchat purakhiba mahiroi singda award pk lamda masida anoba education system ama purakna bahodabada mama mapa sing social worker amade oja singi chawraba thodang lei haina hanagi minister Dr. M Narana phongdoki Hitam dengan kolej itu hendak lagi kayak semuri adalah mengapa tawar hari sorot lagi yang ada tawar kolej anu bersatu mama kolej ini harus saya kami kiu ngasi ayuk Imphal more lambi ke khudeng thabida taranitho subasam rifles na miwe ama sanak kilo Mari gram jam yang kai taret ke konana pare more custom tagi phangba pauda phagalaba mioi asigi maming Raju Muniamdi chahini fugamanga more ward number 3 dagini Maruti van amada polam sing adu purakhibani phagalaba polam sing mioi aduga konana more custom da sinarakle Leo Club Thobalna World Senior Citizen Day Thoram IRDEO Wangbalgi All As Home the Pangthokre Thoramatu da Leo Club ki members singna home the lairib al singda achathak sing yantoke Education Minister T.S. Radheshyam Agriculture Minister B. Hankalyana Luchingba Mihut Kangbo Amana Chandel District ki mahi tampam sang amadi analayang sang singi phibam yang singkre khongchat aduda PDA ki chairman T. Rovindro BJP Mahila Morcha ki Luching B. SS Olish amadi ADC ki chairman su loinake khongchat aduna Maha Union Government High School United College Chandel amadi Chandel District Hospital ki phibam yang sinke Tungda Chandel Mantri Pantha Community Hall da Chandel BJP Executive ki mifam amasu pangthoke Hauzik sanabagi paw muk lawirase ngasi sana bagi pauda jiri de chathariba taragamani shuba chanam inunganbi memorial mini boys football tournament ki ngasi sana ki ba ahanba semi final match ta Cookie Sporting Club na Sonapur GPS egbu gold mari amada maithia pidana final changkre hayang ani shuba semi final oina PYC Phytol amade Oriental Club Babupara sanagani match asigi mai pakpa team aduga Cookie Sporting Club ka thasi ki taragamai da final thengnaragani Jiribangi Kalimai Mandap Chathariba Taragataruk Suba E Tilotama Devi Memorial Mixed Kang Tournament ki ngasi sana kiba ani Suba quarter final league round match ta LEC Babu Parana Ichel Club Dibombu Panjil Taraganipan Taragamathoida Thoikre hayeng ima Kangkut Singarbon amade KYC Kalinagar sanagani District Sports Association Kakting na Sinduna Association asigi ground da chathariba Kishore Kumar Memorial First Division Football League ngasi sana kiba match ta TYPS Sorana KFC Kaktingbu gol ahum sinoda maithip pikre District Sports Association Bisnupur na Sinduna Bisnupur Mini Stadium da chathariba First L Itomacha Memorial Super Division Football League ngasi sana kiba match ta CYC Chini Gol amadi GMC Phubala Gol amamam chanaduna draw chakre First Division gi sana kiba match ta Amofa Team A Moirangna LYBO Chothebu Gol ani shinoda maithip pike Manipur Table Tennis Association Sinduna Lampel Part Officers Club ke tennis court ta thasi tang taritagi jathariba jahi taragamari makhagi nupamacha ge Aita Championship Series Tennis Championship ki ngasi sana ki ba match ta Assam ge Arunesh Borana State asigi Anjit Gogoi bo Khushal Janjelana Manipur gi Gulsan bo maithip pike Nupi Machagi sana ki bada Assam ki Taniska Patalna Manipur gi Charmi bo amade Manipur gi Nindana Assam ki Kalpita Ras Powabo maithip pikre
Manipur Olympic Association ki President Oiramba Elangbam Binoy na laikhidabada Manipur Amateur Kho-Kho Association na award phongtokre. Binoy Kumar na hinglingai matamda sana khotnabaki lamda lawramba thodang buning singduna minute ani tumina leptuna award phongtokhe mak na laikhidabasi Manipur da sana khotnabaki lamda chawna mangjaba amani hairi. Hauji sana bagi makha taba pau boyang thousand dege muklobisi. Manipurna Delhi bu maiti bapiduna Junior Girls National Football Championship ki final sangkre. Final da yumbu Odisha ga sanaragani. All India Football Federation gi miyang makada Odisha Football Association senduna mamang thagi tang kuntaruk tigi tim konipal na group nipal thongna khaidoktuna Odisha gi katakta sathariba Junior Girls National Football Championship ki ngasi sanakiba ani suba semi final match da Manipurna Delhi bu goal ani amada maiti bapiduna final sangkhibani. Manipur gi mai pakibagi goal ani du TI Kritina Amadi Ice Diana Merski ni Pusuba Amadi Yankai Mapal Suba Minita Sankibani Satariba Championship Asigi Aroiba Match Thasigi Tang Tarada Yumbu Odisha Manipurga Sanaragani USA Khuragi goalkeeper da PYA Kairangi attacker singa foul torbasu match conduct tokiba center referee PI Lanthoibana asumbat decision P de haiduna center referee gi masada induna USA Khuragi sanaroi singna akan mamongda protest tokre center referee nasu sanaroi ama oibagi wangwada phajada bathong utkiba sanaroi dasu yellow card utki Mami mama kata referee tu paling sini, dah maga goalkeeper itu tahu sini, mereka yang pilih sini, mereka pun. Hey, yare yare. Impal East District Football Association sinduna mamang thagi Jun gitang kunthar dagi team taramatoi na saruk yaduna sathariba Maharaj Kumar Gharnendajit Memorial Super Division Football League Tournament ki ngasi Khetrigaon gi aba ground da sanakiba match da USA Khurai amadi PYA Kairang goal amata sanadana draw satkre match asida USA Khurai gi CI Skenson L Rocky amadi P Priya Sanda match conduct tokiba referee na yellow card utki league asida USA Khurai na match mapal sanabalo kibada point nipal PYA Kairang na match nipal sanabalo kibada point taramatoi phangduna chali Rau Lairing bamlekaina match tare sanabalo kibada point tarataruk phangduna mangjin thaduna chali Sathariba league asigi hayin tilpung amatabada ahanba match oina SAK yumnam khunau amadi UPSA pukhauga sanagani anisuba match tilpung ahum tabada Rau Lairing bamlekai amadi upa kyangwaiga sanagani Amaromda Association asina sinduna ground asida thasi ki tang mapandagi team Nepal na saruk yaduna sathariba Moirang team Ibobi Memorial First Division Football League Tournament ki ngasi sanakiba match sa Priya Khundrak Mamadi Aba Khetrigaon goal amamam chanaduna draw satkre Priya Khundrak Pam ki goal adu Jackson na match ki kunmari suba minita sankibani Aba Khetrigaon ki goal adu na Zahi Khan na match ki humputra manga suba minita sanki Sathariba league asigi hayeng ayu pung tare tabada Angtha FC amadi Nesu Khuraiga sanagani Manipur Fencing Association sinduna thasi tang mangadagi Komalampang Indoor Stadium da unit tarang dagi nupa amadi nupi fencer sokung kuntra mathoi na saruk yaduna sathariba tarang de shuba governance cup is 11 fencing championship ki ngasi pangtokiba cadet girls ki sebarda upa kyangwegi Ambika Misikol Kurai Konsamneka gi K Chitamala SWC Khongmangi NJC amadi unit asigi L Abina ahanba ni shuba amadi ahum subu position takre Junior Boys EP gi pangthokibada upa kyangwegi singlembana ahanba SWC Khongmangi Satish na ani shuba Yasu amadi Sai RC gi Napoleon amadi Benit Kumar na ahum subu position taki Junior Boys Foils ki pangthokibada Sai RC Tagil gi Vidyanandana ahanba Ola Kombagi L Sanjoy na ani shuba upa kyangwegi S Langam amadi SWC Khongmangi S Rahul na ahum subu position takre
Department of Youth Affairs and Sports na sinduna thasi ke tang taretigi Khumul Lampak Indoor Stadium na sathariba sahi tramri makhagi nupi masagi amadi sahi traten makhagi nupa masagi State 11 Inter School handball tournament ki ngasi sanaki ban nupa masagi match singda Sandel district na Ukhul district gol tramri marida Thobal district na Bisnupur district kunmanga taramarida Sandel district na Kaching district gol taramanga nipalda Imphal West district na Kangpopi district gol taratruk taramarida Imphal East na Jiribambu gol taramapal sinoda Thobal district na Phaizolbu gol taratruk taramarida Kaching district na Ukhul district gol mapal nipalda amadi Kangpopi district na Bisnupur district gol kunmathoi taratruk ta maithibiki nupi masagi sanakiba match na Kangpopi district na Ukhul district gol mari ahumda Imphal East district na Sandel district gol taramathoi anida Thobal district na Sandel district gol taret marida amadi Imphal West district na Kangpopi district gol tara nipalda maithibiki khre Amarom department asina sinduna thasi ki tang taretegi Khumul Lampak Sports Complex sathariba sahi taramari mari taratret makhagi nupa masa mari nupi masagi State 11 Inter School Archery Tournament ki ngasi pangthokiba sahi taratret makhagi Indian rounds ki 20 meter amadi 30 meters sa Imphal West ki El Sofiana punna score sangwa humputra phangtuna ahanba district asigi N Jiban Malana punna score sangwa humputra phangtuna ani shubamadi Imphal East ki Mithailuna punna score sangwa yankani thoi phangtuna Suba position takre Amaramda sahi tarate makhagi nupa masagi Indian round gi 40 meter amadi 30 meters ki pangthokibada Thawal gi CIS Boris na punna score sangwa yankani thoi phangduna ahanba district asigi KIS Rajesh na punna score satruk niputaret phangduna ani suba amadi Imphal West ki CIS Tennis na punna score satruk niputaret phangduna ahum suba position takhi category sigi team events ki pangthokibada Thawal na punna score listing amaga samapan kumathoi phangduna ahanba Imphal West na punna score listing amaga sanipan humputra mapan phangduna ani suba amadi Kaching na punna score listing amaga satruk kuntaruk phangduna ahum suba position takre 797 Kangkhut tarung na saruk yaduna tha sigi tang taretegi Ya School Gopal Dev Kangchangda Siri Gopal Dev Kangkhut na sinduna sathariba ani suba Likam knockout Kang tournament ki ngasi sanakiba match sa Teka Kangkhut pisumna Gopal Dev Kangkhut team A Ya School bu Panjil tarhom doi mapal kaptuna maithiba pikre hayeng Kangchang asida Gopal Dev Kangkhut team B amadi IWKK Kangkhut usekonga sanagani Tagachiri boyai hozilo slakpada ngasi nomagi ba inga sagi pau mu pijeri ngasi gi oikiba inga sagi pauda ICAR lamphel party gi pipa pau gi matung inna ngasi gi khwaidigi sakiba Celsius degree kuntare dasmik mapal khwaidigi ingba Celsius degree kunithoi dasmik Nepal Nuksita ya wising manin kisang ayukta sa damar putara mga nuktinda sa damar putaret oiki ngasi nong chukide ngasi maroy pau amana yangang popi lokcha wildlife sanctuary dalam khopchiliba sing thingna ba thabak lokalagani haina forest minister TS Syam Kumar na phongdokre conflict laiba mafam oibana media na mikup naum singna mechang oiba pau miam da yohonna ba IPR minister TS Biswajit na appeal tawkre amade National Sports University sana na ba El Tangnong Chingilam Loksili haibagi mayokta Kangpokpi District Headquarter da chathariba total shutdown na miyam gi punsida chawna akaiba pikre Nasigidi ISTV na pijaba pau matang salwajare miyang tabiri basingbo amukahna kurumjari